بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай عشر قواعد في تزكية النفس. Са цӀандеш йолу 10 бакъе, са цӀандеш болу 10 бух аьлла долу жайна дуьйшуш хьадогӀуш дара. ДӀаяханчу дурусашкахь вай биъ бух бешна дойла, القاعدة الخامسة, пхоьалгӀа бух, пхоьалгӀа бакъо. التزكية تخلية وتحلية. Са цӀандар вонашха дӀацӀанваларца, диканаш шегахь совдахарца хуьлуш ду. التزكية, и са цӀандар дуй, хьалха деш дерг, تخلية, вонашха дӀацӀанвалар ду, вонаш гена дахар ду, وتحلية, тӀаккха диканашкахь соввалар ду. إن حقيقة التزكية, баккъала а долу и са цӀандар, تخلية النفس أولا, цкъа дуьххьара и са дӀацӀандарца хуьлуш ду. Муха? بتطهيرها عن الرذائل, и са дӀацӀандарца вонашха а, والمعاصي, Ӏесаллашха а, والذنوب, къиношха а. Са цӀандечу хенахь уггаре хьалха дан дезарг хӀун ду? Вонашха дӀацӀанвалар ду. Цунах تخلية олу. Вонашха, Ӏесаллашха, къиношха, хьарамлонашха дӀацӀанвала веза хьалха са цӀандеш ю. ثم تحليتها بعد ذلك. Цул тӀаьхьа и шен са тодан деза цо, хаздан деза цо, кечдан деза цо иза. Муха? بفعل الطاعات, дика Ӏамалш ярца, والقربات, АллахӀан гӀуллакхаш дарца. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа цу хьокъехь ма-аллара: خذ من أموالهم صدقة. Церан даьхнаш тӀера закат схьаэца, تطهرهم, цуьнца уьш къиношха дӀацӀанба а, وتزكيهم بها, цуьнца уьш лакхабаха а, وصل عليهم, доӀанаш де ахь царна. فقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа элира оцу аятехь, تطهرهم аьлла. Церан даьхнаш тӀера закат хьаэца, цуьнгахула уьш цӀанбеш аьлла. Цуьнгахула уьш цӀанбеш. فيه إشارة. Цо гойтуш ду хьуна вайна, إلى مقام التخلية. Цкъа хьалха дӀацӀанвала везаш хилар. Оцо гойтуш ду хьуна вайна, цкъа хьалха дӀацӀанвала везаш хилар, عن السيئات, вонашха. Вонашха. Муха? بتطهيرهم من الذنوب, къиношха дӀацӀанваларца. وقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа оцу аятехь юха а элира, وتزكيهم, цуьнца уьш лакха а бохуш. Церан хьал дикачу хьоле а доккхуш аьлла. فيه إشارة, цо гойтуш ду хьуна, إلى مقام التحلية, ша толур волуш долу хӀума дуй иза. بالفضائل, хазачу гӀуллакхашца, والحسنات, диканашца. Сийлахь везачу АллахӀа оцу аятехь ши дош лелийна. Ши дош лелийна цо. Хьалхара дош تطهرهم ду. Церан даьхнаш тӀера закат хьаэца боху цо, تطهرهم, уьш къиношах цӀанбеш цуьнгахула. Вонашах уьш цӀанбеш, цаьргара дийлина долу дика доцу хӀуманах цуьнгахула уьш цӀанбеш. ШолгӀа, وتزكيهم بها, цуьнца уьш хазбеш, цуьнца уьш тобеш, церан хьал хазачу хьола тӀе, дикачу хьола тӀе доккхуш цуьнгахула. Ши агӀо гайтира цо. Татхир боху, цӀанбар боху ду, тазкия боху, диканашкахь совбовлар боху ду. Цо гойтуш ду вайна, и са цӀандар дацара, иза оцу шина некъехула хуьлуш хилар. Хьалхара некъ вонашха, хьарамлонашха, Ӏесаллашха, къиношха дӀацӀанваларца ду. ШолгӀаниг юха и са кечдарца, хаздарца ду, дика Ӏамалш ярехь совдаккхарций, Дела реза волуш долу хӀуманаш дарехь и совдаккхарций, Ӏибадаташ дар, диканаш дар цуьнан совдаккхарций. فلا بد لمن أراد تزكية نفسه, шен са цӀандан лууш волчо уггаре хьалха, أن يقلع أولا عن الذنوب, къинош дуй, царна тӀера юхавала веза, والآثام, вонашха а юхавала веза. فلا بد لمن أراد تزكية نفسه أن يقلع أولا, шен са цӀандан лууш волу стаг цкъа дуьххьара юхавала веза, عن الذنوب والآثام, вонашха а, къиношха а, التي تفسد القلب, дог дуй иза хӀаллакдеш долу, дог талхош долу, وتحجب عنه, оцу дагана тӀе ца дуьтуш долу, نور الهداية والإيمان, нийсонийн, ийманийн нур. Яхъери вай. Са цӀандан лууш валахь, уггаре хьалха къиношха а юхавала веза, Ӏесаллашха а юхавала веза. ХӀунда аьлча оцу къиноша, оцу Ӏесаллаша дог талхадо, оцу дагана чу а ца доуьйту цара, ийманийн нур дуй иза, нийсонийн нур оцу дага чу ца доуьйту цара. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, цу хьокъехь вай пайхамар ма-аллара шен къамелехь. إن العبد إذا أخطأ خطيئة, лайно цхьа къа латийча, адамо цхьа къа латийча, نكتت في قلبه نكتة سوداء. Цуьнан даг чу Ӏаьржа тӀадам туху. Цуьнан дог дуй, оцунна тӀе цхьа Ӏаьржа тӀадам дӀахӀутту. ХӀинца куьзган тӀехь вайна цхьа мода тӀекхетча, куьзган тӀехь мода гуш хуьлу-кх вайна. ЦӀеначу куьзган тӀехь тӀекхеттина мода гуш хуьлу-кх вайна. И санна жима мода юй, боьхалла юй, Ӏаьржа тӀадам буй, и кхета дагана тӀе, адамо цхьа къа латийча. فإذا هو نزع واستغفر وتاب. Цул тӀаьхьа, нагахь санна оцу адамо, оцу лайно, и къа Ӏаддитахь, кхин дӀа ца деш цо и шегара даьлла долу къа Ӏадда а дитахь, АллахӀе шен гечдар а дехахь, оцу шегара даьлла долчу къинна АллахӀе цо тоба а дахь, صقل قلبه. Цуьнан дог дӀацӀанло оцу моданах. Оцу Ӏаьржачу тӀадамах дӀацӀанло цуьнан дог, дуй иза. Кхетий вай? Куьзган тӀехь хьуна кхетта цхьа мода гучу хенахь, а цӀена бехчалга тӀе ма хьаькхнехь, цо хӀун до? ЦӀена мочалга тӀе ма хьаькхнехь, цо хӀун до? И куьзга дӀацӀандо-кх цо. Оцу кеппара ахь дина долчу оцу тобано, оцу даг чуьра и Ӏаьржа тӀадам вуй, кхетта болу ахь латийна къа бахьана долуш. И къа тобано дӀадоккху, и тӀадам оцу тобано дӀабоккху. Бехделлачара дӀацӀандо цо и дог. Оцу куьзган тӀе хьакхаш, и куьзга цӀандеш, цунна тӀе хьакхаш йолу мочалга санна хӀума ю и деш долу тоба, дог цӀандеш. وإن عاد, амма нагахь санна оцу лайно и къа юха а латтахь, юха а латтахь, زيد فيها. ТӀаккха и тӀадам бац кхин а шорбала болало, и тӀадам кхин а боккха хила болабо, цуьнан даг тӀехь долуш долу и Ӏаьржа тӀадам буй, и Ӏаьржа тӀадам кхин а баржа болало иза. حتى تعلو قلبه, тӀаьххьара а цуьнан дерриге а дог дӀалоцу оцу Ӏаьржа тӀадамо, шорлой, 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 и дог дерриге а дӀалоцу оцу Ӏаьржа тӀадамо. وهو الران الذي ذكر الله. И ю хьуна сийлахь везачу АллахӀа шен къамелехь хьахийна йолу мекха. Ран боху мекха ю. Сийлахь везачу АллахӀа шен къамелехь хьахийна йолу ран юй, ран, ран боху мекха боху. И ю хьуна АллахӀа шен къамелехь хьахийна йолу мекха. كلا بل ران على قلوبهم. ХӀан-хӀа. Церан дегнаш дӀахьулдина, ما كانوا يكسبون, цара лелийна долчу хӀуманан мекхано. ТӀаьхьакхиийрий вай? كلا, данне а иштта дац иза. بل ران على قلوبهم. Мелхо а церан дегнаш дӀахьулдина, ما كانوا يكسبون, цара лелийна долчу хӀуманан мекхано. Ран боху хӀун ду хьуна аьлча, хьажал, بل ران боху сийлахь везачу АллахӀа, بل ران. И ран хӀун ю хьуна аьлча, иза غشاوة ю иза. Пардо ду иза. ХӀума дӀакъовлуш йолу хӀума яц, хӀума дӀакъовлуш йолу хӀума ю иза, мекха санна. Гина хьуна цӀена эчиг охьадиллича, оцу меха тӀетесча эчиг гуш ца хуьлу, тӀехула хьагуш ерг меха хуьлу-кх вай. Оцу механо дӀалоцу и дерриге эчиг. И санна. И аят, яра аят дацара, иза керстанех хьокъехь доьссина ду. Керстанех хьокъехь доьссина ду. Делахь а, муъмин нах буй, уьш а, муъмин стаг вац, цо къинош лето доладича, цо къинош лето доладича, царех тарлуш ву иза, шен дог Ӏаржлуш хиларна тӀехь. И шен дог оцу къиноша дӀалоцуш хиларна тӀехь, юха дика хӀума оцу чу ца догӀуш, и дог дац цуьнан дӀакъовлуш хиларна тӀехь, царех тарлуш ву иза. Значит, Ӏелам наха олуш ду, المعاصي بريد الكفر аьлла. Къинош дац, уьш керстаналлина тӀевуьгуш дуьххьарлера некъ бу. المعاصي بريد الكفر. Керстаналлина тӀевуьгуш дуьххьарлера ступенька яц иза къинош ду. ХӀунда аьлча стаг къинош лето волавелча, цунна хӀун хуьлу? Дуьххьара латийча дазло цунна ша латийна долу къа. Холуш долу цунна, Далла муьтӀахь волу дела. Юха цул тӀаьхьа юха а латадо цо иза, юха атта хила долало цунна и къа. Юха цул тӀаьхьа оцу къинца уьйр ло цо. Оцу къинца уьйр ло цо. Юха и къа ша латийча башха хала хетар ца хуьлуш, юха оцу сих дӀа а уьй, оцу дагах дӀа а уьй, оцу дага цунна уьйр а лоций, и къа обычный хӀума а хуьлий, дӀадоьду оцу стагана. ТӀаккха цунна даг чу ран хӀутту. Яъни цунна ша дерриге дог дӀалоцу, меха лоцу цунна даго. ثم يجاهد نفسه على الاستكثار من الصالحات. Цул тӀаьхьа и лай, и дика Ӏамалш яц, уьш дукха еш къахьега дезаш ву, التي تزكو بها نفسه, цаьргахула шен са цӀанлуш йолу. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Тхайн дуьхьа къахьоьгуш берш оха тхайна тӀебогӀуш болу нийсачу некъаш тӀе нисбийр ма бу, وإن الله لمع المحسنين. Баккъалла АллахӀ диканаш дечаьрца цхьаьна ву. قال ابن تيمية رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн Таймис аьлла-кх: فالتزكية, хӀинца тазкия боху дуй, са цӀандар боху. وإن كان أصلها النماء والبركة وزيادة الخير. Шен аслунгахь ахь хьалаьцча, шен орамашкахь и тазкият бохуш долу дош ахь хьалаьцча, цуьнан маьӀна хӀума кхиар боху ду, беркат боху ду, диканиг совдалар боху ду. Тазкия боху ду. Тазкия боху Ибн Таймис аслунгахь хӀума кхиар боху, беркат боху, дика совдалар боху ду бах. فإنما تحصل بإزالة الشر. Амма и тазкия цкъа хьалха вониг дӀадаккхарца хуьлуш ду. И тазкия бохуш долу хӀума шен орамашкахь хьалаьцча хӀума кхиар боху ду-кх иза. Беркат боху ду-кх, дика совдалар боху ду-кх, и дика совдалар, и беркат хилар, и диканиг кхиар бухара вониг дӀадаккхарца хуьлуш ду бах Ибн Таймис. فلهذا صار التزكي يجمع هذا وهذا. Цундела сацӀандан гӀертар ду, оцунна юкъадогӀуш хӀара а ду хьуна, хӀара а ду хьуна, боху Ибн Таймис. Яъни вониг гена даккхар ду хьуна, диканаш гулдар ду хьуна. Вонашха дӀацӀанвалар ду хьуна, диканашкахь соввалар ду хьуна. وقال ابن سعدي رحمه الله عند قول الله تعالى. Ибн СаӀди вац, цо аьлла-кх, сийлахь везачу АллахӀан хӀара дешнаш дац, оцарна ша тӀекхаьччу хенахь церан тафсир деш. بل الله يزكي من يشاء. АллахӀ ву шена луъург нисвеш верг. Ай, вуьшта аьлча, стенца нисвеш ву АллахӀ? بالإيمان والعمل الصالح. Сийлахь везачу АллахӀа иймане а нисво, дика Ӏамал яре а нисво. Муха? بالتخلي عن الأخلاق الرذيلة. Сийсаз долу, вон долу, дика доцу гӀиллакхашах, амалшха дӀацӀанваларца, والتحلي بالصفات الجميلة, хаза куцаш шегахь гулдарца. ТӀаьхьа элира цо, цуьнан тафсир муха ду хьажал: بل الله يزكي من يشاء. АллахӀ цӀанвеш ву шена лууш верг. أي بالإيمان والعمل الصالح. АллахӀ سبحانه وتعالى стаг цӀанво, цуьнга ийман диллийтарций, дика Ӏамал яйтарций. Кхетий вай? Иймане нисво Дала, дика Ӏамале нисво. Муха? بالتخلي. Уггаре хьалха цо дан дезаш дерг юхавалар ду, дӀацӀанвалар ду, عن الأخلاق الرذيلة, вочу амалех. ШолгӀаниг, والتحلي, цо шегахь гулдар ду, بالصفات الجميلة, хаза хила долу куцаш. Бусулба динехь хаза хила долу куцаш. Оцу тӀехь дерзор ду вай. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.